Voz.Terra es una plataforma para escuchar los sonidos de los ecosistemas y entablar conversaciones con ellos y sus habitantes. El sonido es la herramienta que nos ayuda a sensibilizar a las personas para la protección de estos ecosistemas. Para el capítulo 2 nos desplazamos a vivir y escuchar la magia y la exuberancia del piedemonte amazónico en el departamento del Caquetá por invitación del Fondo Patrimonio Natural y su programa Conservación y Gobernanza. Esta región es de una importancia fundamental porque conecta los Andes con la planicie amazónica. En medio de esa conexión se originan innumerables quebradas y ríos que al juntarse alimentan los grandes ríos de la cuenca amazónica como el río Caquetá. Esas características particulares permiten que haya una gran variedad de formas de vida. Por esto, desde el programa Conservación y Gobernanza trabajamos en la protección de estos ecosistemas a través de diferentes estrategias que unen a muchas personas en este propósito. Junto a Voz.Terra los invitamos a conectarse con esa diversidad y a convertirse en aliados de su protección. La manigua está aquí, la manigua está viva, pero necesitamos de cada uno de nosotros para ayudarla a cuidar, a proteger y que siga aportando no solamente al municipio, sino al Caquetá, a Colombia y al mundo entero. Piacoro tuire, mañacoro tuire, tuire, piacoro tuire, mañacoro tuire, tuire, porque necesitamos concientizar a nuestra comunidad de que este ambiente aquí en el municipio es demasiado importante, porque tenemos el nombre más bonito de Colombia, somos verde protector del agua, pero a veces no estamos aplicando eso, entonces necesitamos concientizar más a la comunidad, tanto en la parte rural y urbana. Y aquí para abajo todos los vecinos míos tienen el mismo monte que yo comencé a dejar, también lo tienen hasta el río. Y la quebrada ya al volver a pasar por la finca mía, ya hay partes donde lo tapa uno un charco hondo, que nos ha servido para veranos muy grandes como reservas. Entonces, ahí ven ustedes lo que un día fue derribado para sembrar arroz y maíz. Yo dejé esa margen, vea, ahí ya ven ustedes que es una montaña, vea. Llevo 7 años en un proceso haciendo que la finca sea compatible con el medio ambiente. He hecho regeneración natural de la casa y con eso he sentido que ha cambiado bastante porque muchas variedades de animales han llegado a esos lugares. Aparte del río, pues hay muchas fuentes hídricas, nacederos naturales. Ahora estamos reforestando y queremos volver a recuperar porque se están mermando las fuentes hídricas. Este sonido me reconecta con la esencia, con la vida, con la naturaleza y conmigo misma. Es un momento decisivo para el planeta. Es hora de que tomemos acciones desde lo pequeño. Día a día se puede ir contribuyendo a darle amor al planeta, también a armonizar los territorios. Es momento de la acción.